Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arèya sapa sè narèma arèya? Iyâ, iyâ. Bhâdhân kaulâ sasarengngan mènangka keluarga besar bhisan binè' sè dâtengngèpon dâri Matan Aèr, Kecamatan Rubaru, atas nama Niswan Cak Wawan, Aya Siti Sofia, kong-langkong Sitnawati, Mama Siti Sofia, mènangka keluarga besar Hairul Rossi, Bripto, anggota Kepolisian Polres Sampang, ta' katèngghâlan Fauzan Asima, jhughân Bripto, anggota kepolisian, ta' katèngghâlan Ainur Rahman, Siti Sulaima, kong-langkong Bapa' Samsei, Ibu Uwa, jhughân Bahri, Ibu Eru, ta' katèngghâlan Bapa' Miskahir, Ibu Isa, Bapa' Taha, Ibu Uwil, jhughân parlo èkaonèngè mènangka sè seppo, èngghi ka'dinto tadâ' laèn sè molja Bapa' Aswi, Ibu Rahmani, Haja Suhadia, ta' katèngghâlan Bapa' Busri, Ibu Mama, Bapa' Fata, Haja Mina, ta' katèngghâlan Bapa' Ahmad Rasidi, Ibu Nur Aini. Jhughân sè nyeppowè bâdâna rombongan bhisan sè dâri Matan Aèr. Èngghi ka'dinto tadâ' laèn sè molja Bapa' Masri, Sekdes Matan Aèr, Ibu Raeha, kong-langkong Bapa' Muhammad Samsul, Ibu Holaima. Jhughân parlo èkaonèngè, mènangka sè anaongè ka'dinto tadâ' laèn grup Putra Kalèlèng sè sellor, pimpinanèpon Niswan Cak Wawan, bâkkèlèpon Ahmad, kong-langkong Tarètan Lamri, Eddi jhughân Mastura, Dahlan ta' katèngghâlan Rasid, Miskahir, Samsul Asmani jhughân Markasan, ta' katèngghâlan Nani, Amin, Muhammad Caping mènangka bhisan dâri Ka' Niswan, jhughân Asan Umma. Bhâdhân kaulâ makompak keluarga, tamoèpon sana' bhârâjâ sè dâri Matan Aèr, tadâ' laèn ghun coma terro nyèpta'a sèttong kabhunga'an dâlem kabâdâ'ân ana' akomantan. Ponapa bhâdhân kaulâ èparèngè èdhi kaangghuy malebbet dâ' Pasèbowan Agung. Salèrana mènangka sadhâjâ jhâjhi' para bhisan sè ampon lèr-kalèran rèntèng sè acajhi akadhi mè'-mè' sè bâdâ è saghârâ. Sanaosa bhâdhân kaulâ ta' kapondhi dâlem panyambutanèpon, nangèng sè bhâdhi katarèka dâ' ka parajunan. È ka'enjâ mènangka lerres dhâdhâbun ghi' jhâman lambâ'. Tor dhân kaulâ mènangka arangkep adhâddhiyâghi dobel sanaosa dhâggi' bâdâ shalawat. Tor jhughân ponapa sè adhâddhiyâghi rèntèngan è ka'dinto, sè èpangghi'i tor sè èsambut sareng panyongjhung dhisa Pakandhângan Tengnga, salèrana sè molja tor sè parjhughâ. Lora Kalèbun Alimaghi, tor sana' bhârâjâèpon tor jhughân dâri Sakintel, Sohibul Haja, salèrana Mas Towan Moda Iskandar tor jhughân sareng Nyonya Siti Naomi, tor katèngal dâri Mongging Bârâ', sè acajhi akadhi sotra è rèntèng tor è soccin, èngghi ka'dinto akadhi pocong tong-lontongan potè Mongging Tèmor. Ka'dinto sè bhâdhi ètempadi sareng kaduwâ mempelai, ngèrèng dhân kaulâ ngatorè, sanaosa korang sondhuk dâ' sadhâjâ pangghâliyân para jhâjhi'. Anyo'ona sapora, aghulur akadhi masjid, tor jhughân acerrèng akadhi arengngè', nangèng ta' katèngal dâ' ka kottha karaton Mongging Mordâjâ. Mator sakalangkong atas èdhièpon. Bhâdhân kaulâ sasarengngan ka'dinto sami-sami jâ-ngajâ nekkanè hajhât ponapa sè adhâddhi gherbek molaè ghi' dhullu. Tor jhughân dhân kaulâ anyo'ona sapora dhâri konco'na obu' celleng bârna potè mènangka ampon ngakan taon ca'èpon para sepokona. Dhâri konco'na ghârighi'na soko sè tatandhung ngalto' koko ka'dinto andhâddhiyâghi patho' neng è istana Bukittinggi Kandangan Tengnga ta' marè kerrong satu hati bersama. Samoghâ ta' dhâddhiyâ fitnah, tor samoghâ ta' duka'a sadhâjâ para jhâjhi' sè rabuèpon dhâri Matana Ru-Bâru. Èngghi, ta' langkong kaator pagghun dâ' yoga. Abad 12 sabellun Masehi, pèsan Taurat ètoronnaghi, tantona dâ' Nabbhi Musa, panoten dâ' rèng-orèng Bani Isra'il. Nabbhi Mosa, Nabbhi Sulaiman, Nabbhi Ilyas, Nabbhi Yunus. Tekka hajat samangkèn kaulâ sè èkajhânjhi. Pèsan èkapèrak bilâ pon padâ aghi-pangghi. Sanaos kaulâ nyabis parcoma. Dhu ta' langkong pèsan, jhâ' sampè' pabâdâ caca è budi Iskandar. Sampèyan nyambut para nabbhi, Nabbhi Zakaria, Nabbhi Isra, Nabbhi Isa, Nabbhi Muhammad. Bilâ Zabur tanto Daud, bilâ Injil Nabbhi Isa, Nabbhi Isa. Assalamualaikum, Nabbhi Adam, Nabbhi Idris, Nabbhi Nuh, dhâri sè sarèya. Pamèntana ana' pon ètorot. Saporana pèsan kaulâ nyabis sala kaprah. Nabbhi Hud, Nabbhi Soleh, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Ibrahim. Al-Qur'an, Nabbhi Muhammad panoten. Dâ' sadhâjâ ommat akhèr jhâman kapèkkèran. Mon ta' nekkanè niyat, samangkèn pon ta' kasamaran. Arowa Nabbhi Lut jhâjhi, arowa Nabbhi Ismail jhâjhi, sadhâjâna nyembhâ sangona patè. Kongko' jhâm. Bilâ bâdâ nabbhi. Ini tegak perat jaga jaga ngacopok lagi. Tantona bâdâ malaèkat jhâjhi sè èkoca' malaèkat Jibril. Nomer duwâ' malaèkat Mikail, nomer tello' malaèkat Israfil. Nomer empa' ka'dinto sè kasambhât malaèkat Jibril. Jhâjhi. Malaèkat Mungkar, malaèkat Nakir, malaèkat Raqib, malaèkat Atid, tarètan. Akomba'è dhi tèmor kajâna Malaikat Ridwan, Malaikat Al-Malik. Jhâ' pataporop sadhâjâna jhânjhi. Bâ'na pa'an-ponapa nèka lèr-kèlèran, dhu. Hiburanna tarè songennep. Ta' langkong pagghudhâ Ka' Mas Iskandar, Tuan Moda. Kong-langkong Mbak Siti Naomi, èghâl ka'ènto, Dede. Tambâèpon ongghâ di atas. Dede monitor. Ta' ngèbâ kaset ètabbhuwân, ya? Nah? Ètabbhuwân apa rèya? Èngghi marèna. Oh, setelah penyerahan. Ya, ya. Ka'dinto bâdâ penyerahan. Kalana ghi' kator pagghudhâ Ka' Iskandar, jhughân Mbak Siti Naomi. Marghâna ka'dinto bâdâ penyerahan. Èghâl ka'ènto. Empèyan ta' kantowa? Ko' la dinara. Ta' noro'a? Jârèya tèmanga, Pak. Boh, enten. Ah, lu, mon amaèna pèssè, ayu, mara. Arèya èpatarèya ghâllu mèyan, Dek. Lastarè penyerahan ka'dinto. Oh, sè èpatarèya? Èngghi. Oh, iyâ. Saporaghi ka tamaè, bâ'na nyaporaghi, mon ko' ta' kèngèng ko' ghellâ' lanan, iyâ, mon. Oh, èngghi. Iyâ. Bhunten sakejjhâ', coman. Ayo, mara. Yo, malah kowe ikut trigger ya. Èngghi. Ka'dinto aropa'aghi tandhâ pangèsto obâng bânnya'èpon 50 juta rupiah. Mènangka tandhâ pangèsto dâri Kak Niswan, Ayah Siti Sofia, jhughân Sitnawati, Mama Siti Sofia. Èngghi. Iskandar Tuan Muda. Ta' ghâmpang ghi' ka'dinto narèma ponapa sè ampon ètarèma è bâkto samangkèn. Sabâb ponapa? Nèka mon ta' rèjhâng, artèèpon jelas sè molaè ghi' ghellâ' ka'dissa', san-mèsan jelas samangkèn ngèrèng aropa'aghi ponapa ka'dinto? Ka'dinto aropa'aghi obâng èbungkos sareng kothak. Tunai. Oh, èngghi. Èngghi, ka'dinto. Oh. Ampon èagem sareng Mbak Sitnawati. Saponapa bânnya'èpon ka'dinto? 50 juta rupiah. 50 juta ètarèma kalabân senneng atè, moghâ dhâddhiyâ ana' duwâ' jhudhu pastè. Namong bhâdhân kaulâ bhâdhi nyerra'aghi moghâ dâ' panjhennengngan. Èngghi. Sabellun nyerra'aghi, ka'dinto ampon aropa'aghi aturan tabâèpon adat. Tradisi. Tradisi. Biyasaèpon sèngghâ 50 juta, ka'dinto untuk saksè 10%. 10%. Biyasana saponapa manabi 50 juta 10%? Ghânèka pas kalèyaghi dhibi' laju sampèyan. Manabi sè ampon kalomampa manabi 50 juta ka'dinto, kabânnya'anna obâng 500.000. 500.000. 500.000. 500.000. Sarèna untuk per orèng ka'dinto 500.000. Ka'dinto biyasana acajhi akadhiyâ Bapak Presiden Republik Indonesia. Èngghi, leres, leres. Untuk per orèng, nangèng èpersènnaghi polè ta' anapa, ten. Èngghi, bisa ètabâr. Bisa, bisa. Bisa ètabâr. Èngghi. Kator dâ' Kak Niswan jhughân Mbak Sitnawati. Bhâdhân kaulâ bhâdhi narèma pasra'an penno dâri panjhennengngan. Namong sabellun bhâdhân kaulâ nyerra'aghi, ka'dinto wajib panjhennengngan kaangghuy aparèng saksè. Marghâna saksè ka'dinto berrâ'. Èngghi, mon saksè nangghung sadhâjâ musibah. Ah, mè' leres. Polè bingkèng bâdâ tondhudan. Lerres. Mon tadâ' saksèna, èbungkèng ka'dinto, ta' tanggung jawab. Mon tadâ' saksèna, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyerra'aghi. Èngghi. Èghibâ'â palèman ka compo'. Èngghi, lerres, lerres. Ta' langkong, San. Ta' langkong, San, saksè, San. Ta' langkong. Saporana, ngèrèng. Saksè lakè'. Saksèna ka'dinto. Dhâggi' bilâ ampon ètarèma'a sareng bhisan lakè', èsaksè'è polè. Ta' langkong, èngghi, pabâk ceppet. Talka bâ'na orèng èpalalak ko sèrè. Saksèna ma' takèr èsabâ' è dâlem-dâlem, San. Èpakalowar sè dâlem saksèna, San. Lha nèka saksè sè dâri bhisan. Ma' bisa narakanggi. Mator sakalangkong ka'dinto sè ampon èatorraghi dâ' sadhâjâ rombongan Indah Family, Didi' tor jhughân dân kaulâ. Ngatorraghi mator sakalangkong. Samoghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris fid dunya wal akhirah. Amin. Jhughân kator mongghu dâ' Ka Iskandar, jhughân Mbak Siti Naomi. Jhâ' langsung, jhâ' langsung ka kaulâ, ka kaulâ dhimèn. Pamèlo tapè. Èngghi, kan ca'na bulâ, kan. Èngghi, sènga'. Buru bhisanna bi' 500-an. 500. Cè' caca'an ghi' moy abri' sajuta napè. Huh, ma' pellay masè kalowar. Sial kaulâ panèka. Ma' sial narèma saksèna sè ka'dinto nèka. Amarghâ èbâddhâi palastik karoksok. Hah, karèksèk. Dhu pas tèghâ bâri' sanèka. Dibuka èbuwân nèka kaèhlasanèpon. Èngghi pojhur bisa nèbri' kaadâ' ta' ètèro. Èngghi, èngghi, èngghi. Tari. Ah, nèka ampon saksè cokop kissa, ghi. Ampon sah. Saterrossèpon bhâdhân kaulâ massra'aghi mongghu dâ' panjhennengngan. Tor jhughân sareng para penari-penari Kottha Songenep, Karaton Songenep kalabân èrèngan gendhing. Mowang Sangkal. Mowang Sangkal. Ayolah. Iskandar Tuan Muda, Siti Naomi nèko tuan rumah. Andi' bhisan Niswan Putra Kaliling. Sanonto pon ètekkanè, napè hajhât bâri' mola. Sè èkoca' temmo bhisan, adhiku ampon dâteng. Nyabâs pottrana pon toro' oca'. Pottra sè duwâ' sarbâna jhudhu. Towan modâ ollè samporna, ollè samporna. Rèng sè mèjâ, saè jhughân ta' katinggalan, nyo'on sambung du'aaghi. Dâ' sè seppo Bapa' Haji Bai Suparli. Haji Bai Haji rèng sè seppo, anyo'ona sambungan du'a. Terbâdâ'â jhudhu bân pastè pottra-pottrèna. Wes pisan pon atong rosa. Pottra sè duwâ' wa' ponè jhâjhâ. Sabâlâ tantona ontong, èkanèyat pon padâ tèmpo. Oh, la, la. Ason duwâ' èpapolong. Temmo bhisan sanonto pon marè, tari-tari èmolaè. Nekkanè bhisan jhânjhi sè sabbhân. Samangkèn pon along-polong, along-polong. Lèbât èsson mèna jhingko tunas modâ. Rowa pisan ma' pona longgu. Bisan binè' dâri tana aèr. Pottrana mandhâr ongghu-nongghu, pon rè-karè padâ samporna. Ènalèka riwayat tor carèta. Molaè ghi' langkong jibè. Pajhât bâdâ carèta. Mowang sangkal, mowang jhubâ'na, mowang sè ta' èkasokanè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Wa' èbuwâng lè' sanonto jhubâ'na sè èbuwâng èpanyèngpang. Ghânèka ghungan jhubâ'na. Sè èkoca' mowang sangkal. Iya, demikianlah acara Tari Mowang Sangkal sebagai penyembah dari dan juga suka dari sederetan pihak besan. Lè' Raddhin mandhâ toron. Mandhâ toron. Mènayènè. Iyâ. Dhiyâ toron mandhâ Raddhin. Èntara ka nomer sèttong. Wa' tapèngsor jhâ' rokonè alam gaib. Nomer 2 è kemmarè. Lè'. Sip. Rowa bâdâ tapèngsor. Napè polè ghânèka mat janur kuning. Janur soca, napè polè ta' katèngghâlân pangapora. Kaulâ Mama Ayu. Pangapora, cinta damai. Toro' jhughân mènangka, ya, sang kloter pertama. Nomer sèttong salèrana, ya, sè dâri ibu kota Tungke', saudara Mat Hawi. Sè ta' bânnya' caca toro' jhughân èrèntèng sareng alam gaib saudara Rahwini. Dhinèng sè andhâddhiyâghi dâri Paddumor Raja Bertabur Nyasang Pasir Putih. Si Pancong Pamongkas Dundia Janur Kuning, ya. Saudara Rahmo Wijoyo. Arèya polè kalo'an. Gabung. Kan ghân Mas Sola Muda rèya pèra' kan? Kan sèttong. Lah, dhâddhi pa' grup. Toro' jhughân Mas Sola Muda ibu kota Serunggi, ya. Ta' langkong tamoy sè ghi' buru maso', jhâ' nyambur ka sè laju ghi. Dhâddhi maollè lebur. Toro' jhughân selamat datang dari para detik-detik. Putra BTBT, Putra Jurdai, ya. Salèrana sadhâjâ toro' jhughân sareng Joko Mesat. Mariani. Putra Binda Tompo. Nah. Seno, Puspo. Puspo. Puspo warno sekato. Kaator, dhungan kaator, sè nandhângnga èatorè. Toro' jhughân, ta' langkong ghi. Nomer jhâ' sè lasèna. Tona sètan alam gaib persatuan. Mènangka aktor Ketoprak Cahaya Family. Kènè' ko' ma' pon nandhângnga Rusdi. Sik, geger, Tur. Ini kènè' ko' katowana alam gaib. Rowa Gusti. Bukit Tinggi Istana Keraton ta' marè kerro. Ker-pengkeran. Apel Ramla. Lah, yuk dâri bâbâ pas. Ta' langkong nyo'on sapora, ya. Kepada semua para undangan yang tercinta, toro' jhughân selamat datang, ya. Joko Tingkir. Untuk Buser sè dâri ujung barat, ibu kota Sumenep, Sumekar. Lu aro èlao' ghen tamoy-tamoy ya, Pak. Iyâ, la. Nomerra dâ' ka panitia ta' langkong ghi. Nèka sampè' ka tempat èbhu-èbhu nèng lao', undangan nèka terros membeludak. Dhâddhi ta' langkong nèng lao' nomer sabâ'âghi ghi dâ' ka panitia. Masih belum dâ' kaulâ nyapa, dâ' ka sadhâjâ para undangan. Alam gaib. Yo. Juga Janur Kuning, Mas Sola Moda. Iko' bâdâ grup Janur Kuning, napè polè Mas Sola Moda. Putra Larangan. Apolong bân Joko Mesat. Pon padâ bâdâ, rowa along pon padâ bâdâ. Iko' grup Mas Sola Moda, alo' akarjâ'â, napè polè rowa satèya, rowa satèya calon karjâ, sè èkoca' Mas Sola Moda. Janur Kuning ta' katinggalan. Kala. Masola modalè akarja, ghânèka alu bulân 8 tangghâl 11. Atas nama Lè' Tretan Sa'din, masola modâ akarja, Iskandar ta' marè kèra. Tapè polè alam gaib. Titi Fajar bulân 8 tangghâl 9. Alam gaib lè' akarja Rusdi. Atas nama Tretan Munawi, Munawi. Saya juga Andar akarja tangghâl 14. Ta' langkong, ta' marè kèra. Bilâ dâpa' ka karjana. Bagus. Bilâ dâpa' tangghâl 11 bulân 8 nèko alu ngatorè longghu atas nama Masola Modâ. Bilâ alu calon karajâ. Titi Fajar. Misnawi jhughâna calon karajâ. Andi' niyat terteka ajat aleng. Andan karajâna terro salamet sa'atè. Wa' Sarwini, tapè polè Pa' Kalèbun Wawan sèngèt. Ghânèka jhughân bâdâ Sarnoji putra Jennang. Bilâ mantan ayana Lè'en Masruni. Anèko mabâli tèngka Tuan Modâ. Ji Misnawi rowa Husnu maju mundur. Pa' Kalèbun Wawan, pon padâ ngèrèm alu, pon padâ ngèrèm Husnu. Oh, yeah. Asal, oi. Akarajâ terro salamet alu. Amin. Terro padâ bârâsalamet. Terro padâ Misnawi bârâsalamet andan. Ah, leccing ko' tuan rumana kana', tuan modâ kana'. Yuk, selamat datang Putra Patian. Loro jhughân Patas Jaya. Pa' Kalèbun Wawan, Lè'. Pan marè ngèrèm. Napè polè, Lè'? Tretan Iwan Bulâ Sarnoji. Aghântong ta' atalè. Bulâ enga' ka jhânjhi sè sabbhân awiyani. Ghellâ' mola dhika jhâ' pèra' jhânjhi ta' marè. Wa' Misnawi akarjâ'â atas nama Janur Kuning. Sè èkajhânjhi jhâ' terro tèbâ'â, sampè' sanonto ghi' ta' èkennèng Madhawi. Janur Kuning, Lè', tarètan Rahmo Sarnoji, bilâ Rahwini, Ma'alam Gaib Rusdi. Joko Mesat kènè ko' ngèrèm Ari Panji katowana. Èkaniyat jhâ' nyarè laèn sè èkajhânjhi ètekkanana. Maso' Pa' Eko. Alam gaib. Apensor. Cinta Damai, Wa' Ton Alongghu jhughân. Langkong karo kèjhung sè anyar dhi' nembus satapengsor.